Bulan tanik itu di situ. Apa? Saura. Di situ. Ada Kak. Adek, ambil pasir, Adek. Dek.
Ribet bet. Look, keren. Keren. Wow. Sandar itu, Aryo. Hah? Ayo. Sandar itu. Ayo, Aryo. Masih di tengah dia dulu. Ayo, dia nunggu sana. Nanti dulu aku menaruh. Masih di tengah kapal anunya. Saya mau datang. Iya. Kemana? Dalam dulu. Udah lama tuh. Hah? Aku datang dulu mau bawa dulu. Gimana? Mau apa ya? Ayo.